noh, samas Toyota Celicat kindlasti aastaid tagasi hinnati ülikõrgelt ralliautot. Kindlasti on põhjust ka seda praegu vaadata ja hinnata Raino Laasarus sõidab tänasel päeval meil Eesti Eesti rõisiks Toyota Celicat autorallit ette. Kirko Kaurus on kätte ehk siis mahtunud nii-öelda küünele ja seda siis Verevi järvel. Ja noh, üks, nagu öeldus, üks noorematest võistlejatest on Kirko Kaurus selles sõltsime kõikse. Kati on väga vapper, Kati on julgenud igasugustele võistlustele välja minna, Kati on olnud ka Eesti meistrivõistlustel kehnas. Aga sa rikkusid ikkagi seadust? Null autoroolis, millest mul on lausa potu jäänud. Ta sai aja kirja. Märkis vahel. Kati liidalt on selline tove põhjustele tasub olema tähele panna, selle pärast, et ta küll ei ole Thank you.
ütlesin, et paska järgi peale uuesti sealt tandi pealt maha. Seda pidurit...